Donnadach, November de 2., 2023, jerät von Corny Thiessen. Wan wie wieda kjikjen dan en de Jemeenschoft, woo saul de Jemeenschoft sennen tweschen Maun un Fru? Gott säd en 1. Mose, daut well wie Menschen moaken, un hee muak Maunsmensch un Frumensch, un hee säd, wan dee sikj befrieen, dan sellen dee eent sennen, dan sellen dee Tus veloten. Un waut meent daut, wan dee sellen eent sennen? Ekj jleew, dan saul de Jemeenschoft, saul doa dan uk doa sennen. De Maun un de Fru, wan dee sikj veschiedne Dinja vetalen doonen, dan sellen de Kjinja daut weeten, daut Mame no waut froagen, daut saul bie Papa deselwje Auntwuat sennen. Soo wiet sellen see aus daut en Eenichkjeit en de Jemeenschoft sennen. Maun steit äwa siene Fru, oba nich aus een harschenda Maun. En 1. Korinta Kapitel 11, doa sajcht Paulus, daut de Maun, daut es daut Haupt von de Fru, jrod soo aus Christus daut Haupt es von dän Maun. Soo, wan Christus nu daut Haupt es fa dän Maun, soo aus de Maun daut Haupt es fa de Fru, dan sajcht daut uk, soo aus Christus sikj haft hanjejäft fa de Jemeent, daut es woo de Maun saul hanjejäft sennen fa de Fru, äa Heilaunt to sennen. En Efeesa Kapitel 5, Varsch 21 sajcht daut: Schekjt junt eena däm aundren ut Ieaforcht fa Christus. Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon aus jie däm Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen. Mana, siet june Frues jrod soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Soo, wan wie onse Frues sellen soo goot sennen aus Christus de Jemeent goot es, woo goot wia Christus de Jemeent? Hee wia de Jemeent soo goot, daut hee jeef sikj han fa de Jemeent. Hee jinkj bat aum Kjriez fa de Jemeent. Soo aus wie no Christus komen om Rot to froagen, soo saul de Fru kjennen no dän Maun komen om Rot to froagen. Välemol, wan de Maun no Hus kjemt von de Oabeit un de Fru haft een schwoaren Dach jehaut mank de Kjinja un weet sikj veleicht meist nich, woo see wieda saul, de Fru saul emma kjennen wada no dän Maun komen un dee saul kjennen doa no Rot froagen. Un de Maun, dee saul emma opne Uaren haben toom horchen, waut de Fru to sajen haud, un dän toop Rot to schlussen, om woo wieda met de Kjinja to haundlen. Un välemol brukt daut dan uk noch, daut de Maun woat de Kjinja dan uk noch trajchtwiesen, wan de Maun ieescht tus es, äwa veschiedne Wäaj. Soo aus ekj aul sajen deed, wan de Kjinja no waut froagen doonen, daut see woaren beid eenstemmich sennen. Daut de Kjinja daut woaren weeten, wan wie no Mame gonen ooda no Dad gonen, dee weeten om sikj om. De Fru, dee es von dän Maun siene Reb jenomen, von dicht bie daut Hoat, un de Fru, dee saul unjadon sennen. De Fru, dee es ne Jehilfin fa dän Maun. Un de Maun, wan dee ne schwoare Tiet haft bie de Oabeit, un hee kjemt no Hus, de Fru saul emma uk doa sennen, om am Moot tootospräakjen. Dee saul uk doa sennen, om fa am to bäden, am to unjastetten. Daut es waut ne Jehilfin saul doonen. De Jehilfin saul uk emma doa sennen, om fa dän Maun to bäden. Daut es een schmocket Bilt, wan wie aun Ehelied denkjen doonen. Wan wie doa no kjikjen doonen, waut daut Bilt es von Ehelied, dan seenen wie bloos krakjt, waut daut Bilt es, aus Jesus de Briegaum un hee kjemt een Dach fa siene Brut. Hee woat komen un hee woat siene Brut no Hus holen. Un daut es de Jemeent. Un daut es krakjt, woo hee sikj hanjäwen deed fa de Jemeent, un daut es woo de Maun sikj saul hanjäwen fa de Fru. Un de Fru dän Maun saul unjadon sennen, toom daut hee ar heiljen kaun. Wan du die doa nenlatst, daut Christus een Dach woat no siene Brut komen, un du weetst, daut du best een Poat von dee Brut, woo harlich woat daut nich sennen? Un krakjt soo well wie doano seenen, well wie doano sträwen, daut wie aus een Ehepoa woaren läwen, soo waut Christus doa een groota Jefaulen woat aun haben. Un daut hee woat kjennen sajen, wan hee ieescht wada trigjkjemt, hee woat sajen: Du hast goot jedonen. De Jemeenschoft met dien Ehepoatna, dee woat bloos krakjt soo sennen, aus waut diene Jemeenschoft met ons Harn Jesus Christus es.